Margir koma til með að háma í sig kæsta skötu á morgun, Þorláksmessu, og margir eiga eflaust eftir að fussa og sveigja yfir lyktinni og spyrja hvort eðlilegt sé að elda slíkt í fjölbýlishúsi. Það finnst mér ekki almennt gildir regla tillitssemi og umburðarlyndi og það ekki tillitssemi að sturta svona óþefið yfir saklaust fólk. Þetta svona eins og hryðjuverkaárás á bragðlaukana. Þetta ekki matur, þetta úldmeti og flokka sem úrgangur samkvæmt öllum skilgreiningum. Og þetta svona barbarískar veislur og bara hryllilegt og lykt sem situr kannski í húsum fram til vori. Sigur Helgi segir fólk almennt geta leyft sér flest í hófi í sinni séreign en það þurfi að taka tillit. Það ekki sturtað svona óþefið yfir sameiginna bara þegjandi og hljóðalaust. Svona skötusuða á heima einhvers þurfi á Öræfum eða í Annesjum eða fjarri síðara manna húsum sko. Hann segir húseigendafélaginu beri sögur af svona veislum, margir spyrji sig hvort þetta sé ekki í lagi einu svona ári, en Sigur Helgi segir það til dæmis ekki í lagi að ljúga, svíkja og brenna bara af því að það sé einu svona ári. En hvað eiga skötuunnendur að gera? Þeir náttúrulega að fara að borða hollan og almenna mat, en það menn að reyna að sjóða þetta út í bílskúr, í grillum og svona einhvers staðar utan hús og reyna að tempra lyktin og þetta mikið að fara úr svona heimili manna inn á veitingahús og mötuneyti þar sem góð loftræsting og þetta veldur ekki svona nefbjóði. Hann segir ekki mikið að húsfélög banni skötueldun en húsfélög geti sett sér reglur afnot séreigna eins og til dæmis hvað varðar reykingar og tíðarandinn segi átt að aukinni tillitssemi. Sjálfur segist Sigur Helgi nánast ofsóttur. Það kom til dæmis maður til mín fyrir 1 ári og gaf mér þetta belti, ókunnur maður og þetta belti sem grafinni skötu á og þetta búið til skötu roði og ég spurði hvernig þú að gefa mér þetta, hann sagði bara gott að hugsa til þess að þú sett umvafin skötu